Timer. Okay. Start now. Game. Ten. Bagay. Oh. Bagay, sapatos, sa katawan ng tao. Pwede. Sa katawan ng tao. Kondom. Malapit-lapit. Pills. Hindi. Take your time. Kondom. Malapit. Iodine. Pills. Hindi. Wala kinalaman sa buhay ko. Bato. Pregnancy test. Babae ba ako? Lobo. Pwede. Lobo. Plastic balloon. Hindi. Lobo. Lobo, malapit. Plastic balloon. Shit, 50 ano ba? seconds. Tangina. 50 seconds. 50 seconds. Shake hands. Plastic. Bagay, di ba? Oo. Kinakain. Pwede. Hindi. Pwede. Urat. Kalong. 5 seconds. 10. 9, 8, 7, 6, Malapit. 12. Nandun ka na. Tingin mo sana. In English. All about the Christmas tree lang ako eh. Ginagawa mong Si Nikki naman. Si Nikki. Sige, Nikki. Ako ang manguhula. Ito. Ganyan. Pag si Jason nakakatawa, tinuturo eh, no? Uy, nasa strategy yan. Wala strategy. Wala mo lang. Mahirap yan. Ayun mo, lakayan mo lang. Oh, Jason, ikaw ulit doon. Oo naman. Ikaw ulit doon, Jason. Ikaw nakakahula mabilis eh. Hindi, Bilis na yun. Palit-palit. Ano ba yan? Siya na lang taga-hula para kumendeng. Sige, ikaw na, Nikki. Niki. Para walang Niki. tayaan. Ayan. Sabihin naman nila na